Oh, oke, sini ya bias ni andar ni wono kaisa gongaram chokdiri parah nei. Bufani bumung hingkai metur, bumani bumung kumpuiti, bini mung hingkai nobar. Bo emon samung hamya bai tonggui cawi gedaljak, awan bagai sing cinoro thanawa bini bagai komplain kebangma faimani bagai sing bono tini sini thanani hoite thangai nai eres khaitu buka batabok sini custody wono tongo. Okay, sir, bono bomai mazra razaka section bomai thepa zaka kiza bono razaka section IPC 302 303 304 अब हाई बन थानी माजरा razaka ka sate ka sumu last omahai samungsta tandar mai bagai tabo bomai norok ora to online na engo to honai bomai sidang to nalai ka bukuru bomai mazra dikit panai apa dikit sen ka khase aw bono to sing ora tini tabok sotro to sini custody wa tongo sing abani pore hingga ka sing ayang kuto pathana bagai sing saitung lai tongo tamni male sini high level bai ang tabu kok sahari tongo sahaman pore bonos kuto pathogoi bono ri hojak nai ga sate ga sa koksin jamong garden nong thane tibo anu besati khaise mai apro malanya phagyani khana ta khajeng ko yang phataro malaria abo ka tambe malaria ka mabini jadi gustro phagya abo de malaria mane abo tambe malaria mai tabok sakdara to sing bono keba bai malaria kho malaria na bo riya jora jagya tangi male bini thani emon mazra tongo je tabok abo to sini custody phaika mane sini andaro abo sing borok bini babo song bini guardian rok bai abo malaria ni tabok sakjora সম্ভব ya Sar kisa boro babu ay malari jamano. Thane engo tongo habi malaji. Thane. Sari ka khongsa borok malaji thayo. Saba. Rade. Ei thane ko saire ka. Sar kisa hapai jamano. Phadi. Sar tini khoroksa borok romja ghumani ya borok kisa malari jamano. Malari mi abo bezal tong abo ne kes kotama norok to nukana media rago bin tomung chamung abo ne te abo soje malari mi sakani hote order abo sarsit ro kon khoja kana bono photo se salan ro sina abo malari mi thachingo bin babo song thakya bini babo song bin guardian famous ang malari ya ma ke abo bezal tong dosar kisa no malari dosar phachogena malari mi abo dorang rokpan kisa na ditang kesar malari mangla abo dosar kisa na ditai ko moila segak drop Amar bayang lagang nya bo nya bade di buji adi bang bo ora thang banya nang bla ro jodi je kono babe khobor liking thangke ang phasi nai dosar kisa malari di bade to doa ko sar pocket nije tongmani ko nasidi besir na bane sari ko yago 5000 hairok tongota amon narak siri sar bere de Zaka. Bungo ya pemerok tong maning haike sama punya kibla. Sentri. Bona kisa malai hola borok bai. Thani malai di. Hambai sara ko. Selasa yang phaigade khnagara de. Nung to ano sinigla. Ang to nono kaham kheno sini tong. Tamo khe jora phaya ko nibagai ang kokno khabisingo simino chobima tongshu. Tamo kheba nung ani kokrongno puju saya phono mano. Ang sini malia nono. Salsa ang nini ma babu bai busuk se ganani borok tongmani. A kokrongno wansugui phake ang nono tei sayawi yoglia. Tam bahai bukti kok ang buci malia. Omose kubui nini saltal funungnai mafa.
Ang saimano nung okok rono puju sagla. Oh foto bai ba ke puju sanai ba. Acha. Ni ne ok kerang ko thama ta kaham no. Nung ke bahagya ni langmani lai bumano heman kha. Nung sabo. Kubui kok hengke obono salsa. Nini ama babu busukse maya gana. Ang koroksa gerei no nugui lekha pori thani. Belai ke chubamani bisingti ang chakiri mankha. Hinai nini ama babu ni aro samung kisha sari nani hinai. Hintini wana ma singsa se nugui kifili ma phaisio. Haifano azora nono na ang tori lok grisina hanai wansukmani. Tamoke ani nukung gobo nini kaki bai kok thansa enggi maya bai ang nono yasak manlia. Siti tuino nini kaka mereng no ya farmarka. Nung to nini kaka mereng no sinia. Jora phake nung bono businimun. Hello sir, gari koto pathok chana kisa sir. Postmortem khainani bagai. Oro bini jatu gusti khoroksa se oro amabo suangmang nung play tongo abo. Abo sini gari ban matlangai sir. Nini kaka mereng bo tongna ringya. Salsa hospital telangi se phalai risu. Azora ani mungsa khaina krikha. Bayang sir. Acha nung sabjeng hamo? Ango khupui manam amburini busaisi sir. Metho. Oh. Paigare ani chamber himgari. Doa kon sir himli. Bayangka sir ani charani khobar. Om to unmature delivery. Om hai patient no pachinar nani. Belakena impossible. I am so sorry. Angni charainya bachiri narang malia. Oh kapal. Ani kapala ba. Om himangda kalaisi. Oma obasana si asai tongdama si. Obasa. Ain logi se charai siong malia hangkai. Ang tamono si asai tongdai ohasak. Je sakapa naigara sidi sar. Nengsi ani bagawan, nengsi ani asa borsa. Angle nin bagiti tam seklaiman senai. Je sajong naikya, sajong naikya. Hai pon ang nin charainya bachiri narang malia. Sar, charai borok, thini borok, thui changka. Tai khoroksa phano. Sela panongthung bori panongthung khaide mangana sar doctor babu kobong kaisabo thui tongai jamani basada ongna hne koroksa si thei changka hangkai sela panongthung bori panongthung jugar khairi jadi doctor babu an suak botala aduh Bang, cola, biang tu ni, cuaklah cuak. Tep. Sudah curi balik dah hoza ke uzunta. Ikolah. Onda mereng song dara basa song thimani yagulo bo bro tongna ringe no suak bai yago bai hospital roba tamaka brasak mathak dati thamok dek norok tamok kepek masangnya sarangnya serai rok norok kapriton bhai tam khanya sa Sangla nang lai borok ba. Ano ko se sajana bosa. Ambo salama.
bosor biani sa cưới hai plei ni hai cuộc hậu hai đứa sao nong mo ke musang ka haja ni dara bai basa si thija norok kha kha musi dong nang mani omse norok oma ke tong layo musangya sarangya sa janglai sugya borok sal phagese tangkai sana ni asa bondon bo phungai gese rona nango hu oke phegro bai kok sa asa bondon na serang kre swag na bor ang kre bor ni sara chori pusimana leide masao ari buin bage wansok kita khaya an bage sa wansok ang to ang be sa khai buin phala to boke nin bagi kaisa upai khairi manu ang je chapon gose usar acha phaji tho an lo hindi sa hindi da hindi borok ni no khungo cherai yani bagi belai ke khatungjak tai borok no borok ka hamno goi ang bo wan sugui na kha haki phano nung mutangjak siting hne phia nono tini oma haike social media o nugui ani bukha tei siring khe tongui malia khnade ang bo saiman ble oro samung sitra khlainai sabo obo keboni samungya nini ma phano butharnai themrang horjlai bai thentani samung sebo te keboni ya aboni bagai nung tei aborok rongno taphyok di tini tei jorakri kha ko kubang sanani nung bahai ke o jungjalni yoknai ang abo saimanja ang thangrasina ang to pulao lokap ni songkhana nangnai aboni ulo jangmani sekang ereng mazrani yakni yongna nangnai tak bahake o jagani yongkhornai Sunil Babu ang kisa harangan ang sok nya kun kisang ka ano phone i doa kan sar tawana de ei sentri duty khate mobile na mera kom khaje ang kisa khel khaje sar buchka tini kisa tulung no mano manan tawana de ang phaiger doa ko mak krasa bum khang sanai la langa heng tong kha la mendra manu sajung ma monong nani bihia hey lokabo tongoi te tong jagi tong hey yang phage de nok kesak ni bagai tiar tong ni haram jata tolong hey yang phage de ni mung khatam khasa sar asuk tulung itong iya mora botam hang tongsa kola ganang thangi kisa nanya gerna mukran tong no tam nang lokap to nyas tong jagi tong tang khanchen dengan mung no nang rizang na musung bisi bari tong hatana rajang bari san tong hatana habi tang na musung tamo sar nang le kajang ma khatalok sang khana ingke nang tang khancha nin bihigle nai thongna sar thamchi kutung ni bihing ke nai thokpo nin bihigle ang ba si tongkhe samani tamo niyam mana phalya pulis yang rok khaji butu anu thaka simi thamchi phunu nono ba habi tangas thik bula kola nono haram jatano kola
biang khariyaw nai sak bedong nang bedok de जों सरकारनि माइसै दङ नों sak bedong nak bedok de hayake nang pala paikha